dziwny sen. Gdyby Pan mógł mi ten sen wytłumaczyć. Nie wiem, taki sen chyba zdarza się raz w życiu. Śniło mi się, że jestem pijakiem. Że jestem dobrym inżynierem, że nazywam się Kowalski, że mam dobre mieszkanie i że w mieszkaniu moim jest telefon. Śniło mi się, że chcę zapomnieć o swoim pijaństwie. Zapomnieć. Za wszelką cenę. Odejść od tego, od ludzi, z którymi piłem, od knajp, od wspomnień. Śniło mi się, że dzwonią do mnie codziennie ludzie i pytają, jak tam, masz kaca? Pewnie chlałeś w nocy. Pamiętasz, jak wczoraj po pijaku rozwaliłeś tą budkę telefoniczną? Tak mnie pytają. A ja o wszystkim pamiętam. Czasem widzę te wszystkie pijane twarze, które widziałem w życiu. One ustawiają się przede mną, patrzą na mnie i mówią: ty jesteś pijak, alkoholik. Ty pijesz. Pijesz. Zasłaniam wtedy oczy, ale wtedy widzę je jeszcze bardziej, więc zasłaniam uszy i wtedy słyszę tylko ich szept. Tyle trzeba walczyć, tyle trzeba mieć nadziei i serca. I śniło mi się, że jestem w tym kraju sam. Że nie mam nikogo. Nie mam przyjaciół. I że wszyscy mnie opuścili. Że odszedłem od matki. Że zdradzam dziewczynę. Śniło mi się, że nie mam nazwiska, że nazywam się pijak i że w każdej rubryce, w każdej ankiecie mam napisane pijak, w każdej rubryce, że jestem pijak, pijak, pijak. Ale to sen, nie?